Haino Nokni Ringwi Twlangwi Janda Munda Mwthwngnairok by Butok Khlaijakha Kokboro YouTube channel Khorang Koknamathumnai Mung Kolendra Tripura Party Mungni Yagulo Bono Ringwi Bilonia Hospital Aboni Yagulo Ringwi Agartala Jibisha Khamnogo Party Mung Rakshal Horo Gaborchorani Brinda Matila Amchayo Bushute Norgay Laithangnai 13 April Salmario Bilonia Not Gaborchorani Brinda Matila Amchayo Luaji Jangmani Goria Mutaiter Oba Haikeno Goria Tero Berainani Thangmani North Nachari Amchani Kolendra Tripura Mungai YouTube channel ni Khoroksa Koktomathumnai Bot Thangmani Srapsani Yagulo no Huija Koktomani Bishingtei Brinda Matila Amchani Goria Tero Thangai Janda Munda Mwthwngnairok no Red Khlaimani Police Phiaba Kolendra Tripura se Police no Koktoma rohoro hnei Bono Majra Belai Butok Khlaika Amchani Janda Munda Mwthwngnairok Party Mungni Yagulo Bilonia Thana Bono Butok Khlainai Don Mohon Triprani Mungai Khlaijakmani FIR Aboni Yagulo Don Mohon Triprano Romkha Police Phiaba Paithago Local Beramos Halaimani Bishingtei Solution Engmani Yagulo Case Ro Shawina Harka Kolendra Tripura Grakshal Horo Treatment ni Bagi Bono Rangpuisha Rohornani Hnei Ringwi Twlangwi Haino Haitaiwasha Bono Butok Khlaimani Koktoma Phiaba Bini Chirikhongmani Khorang Khnawi Amchani lukurok shikangi faimani bai bothar jangnani katika Kolendra Tripura mungai koktoma thumnai koktoma mankeno amchayo thangi shoikya Bilonia thanani police Party mungni yagulo logi no bono Bilonia sakhamnogo tubi faikya amchani lukurok aboni yagulo rakshal horono tubu jakha Agartala jibi sakhamnogo Party Mungnatiye Shezamani Kokshaka Tiprasha Koktoma Thumnairokni Motha Tripura Indigenous Peoples Press Association Abo Haikeno Samung Shidra Tangnairokno Dakti no Romnani Bagai Shanmungti Shaka Tiprasha Photo Media Association ni Adongrok Rajakhor Agulini Shimikri Shanoni Kokthum Chini Khorang